ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمسلمين الشيخ عبد الله بن الحسين بن طاهر بن محمد بن هاشم بعلوي، وإلى روح شيخنا مربي روحنا مؤسس الشافعية كي حاجي عبد الله الشافعي وأصولهما وفروعهما أن الله إذا غشاهم بالرحمة والمغفرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari para jemaah sekalian, para pendengar cinta radio Asy-Syafi'iyah, kita lanjutkan pengajian kita masih membicarakan tentang salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, وقد نقل الشرزي في فوائده عن القاضي مجد الدين الشيرازي في كتاب الصلاة والبشرى. Sungguh Al-Imam Asy-Syarzi telah menukil dari Al-Imam Al-Qadhi Majduddin Asy-Syirazi dalam kitabnya Kitabus Salah wal Busyra. Beliau katakan, anna rajulan syaka ila ba'dil ulama'i qillatan naumi. Sesungguhnya seorang laki-laki pernah mengeluh kurang tidur, sedikit tidur, kepada sebagian ulama. Dikeluhkan tidurnya hanya sedikit, kurang tidurnya, kurang istirahatnya. Bagaimana anjuran atau kiat yang diberikan oleh sebagian ulama ini? Faqala lahu, maka sebagian ulama mengatakan kepada laki-laki yang sedikit tidurnya, yang kurang tidurnya, idza aradta an tanama, apabila engkau ingin tidur, faqra qaulahu ta'ala, maka hendaklah baca firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini resepnya dari sebagian ulama. Apabila kita susah tidur atau kurang tidur, maka disunnahkan untuk membaca ayat ini, yaitu kalimatnya innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, waqala alaihi salam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, la tusallu alayya as-salatal batra'a, janganlah kalian mengucapkan selawat kepada aku dengan selawat yang buntung, selawat yang batra, yang buntung. Bagaimana selawat yang buntung ini? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, taqulu, kalian mengucapkan selawat, Allahumma salli ala Muhammad thumma tamassaku, kalian hanya mengucapkan sampai kalimat Allahumma salli ala Muhammad, tetapi tidak berselawat kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana yang sempurnanya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan, qulu, ucapkanlah kalimat selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adab dari ulama-ulama kita yang diajarkan oleh para guru-guru kita menggunakan kalimat sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi jangan sampai hanya berselawat kepada Nabi Muhammad saja dan tidak berselawat kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi kitabin, orang yang berselawat kepada aku pada sebuah kitab. Makanya sunnah kita, sunnah kalau kita punya buku, punya kitab, maka sunnah tulis kalimat salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hal ini dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sabda beliau, man shalla alayya fi kitabin, orang yang berselawat kepada aku di sebuah kitab. Artinya kitab yang kita punya, buku yang kita punya, sunnah kita tulis kalimat selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana apabila ada muslim muslimah, mukmin mukminah yang menuliskan kalimat selawat di kitabnya, di bukunya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menjamin, lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lahu ma dama ismi fi dzalikal kitabi. Maka seluruh malaikat-malaikat mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala selama nama aku berada di kitab tersebut. Makanya sunnah kita, kalau kita punya buku, kita punya kitab, sunnah dituliskan kalimat salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Nabi jamin selama nama Nabi Muhammad masih tertulis di kitab tersebut, di buku tersebut, maka seluruh malaikat-malaikat senantiasa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita selaku hamba Allah yang menuliskan kalimat salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kitab tersebut. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, waruya an Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, diriwayatkan dari Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu wa rahimah, annahu qala, bahwasanya Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an beliau mengatakan, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, aku bermimpi langsung bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu, maka pada waktu aku bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bima juziyal Imam Syafi'i anka, ya Rasulullah, dengan sebab apa Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an diberikan ganjaran yang begitu banyak pahala dari Allah Subhanahu wa taala? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, haitsu yaqulu fi kitabihi, karena Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an beliau menuliskan di sebuah kitabnya kalimat ini, sallallahu ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakiruna wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Sebab Al-Imam Asy-Syafi'i menuliskan kalimat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kalimat tadi, sallallahu ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Maka beliau Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an diberikan ganjaran pahala yang sangat banyak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan,
Warawat Aisyah radhiyallahu anha annaha kanat takhitu syai'an fis sahari. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau satu malam pernah menjahit baju. Fadhallatil ibratu wa tafi'as siraju, kemudian jarum beliau hilang, jatuh, dan lampunya mati padam. Gelap sekali saat itu. Fadakhala 'alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk menemui As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Fa adha al-baita bidau'ihi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangi rumah yang gelap tadi dengan cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Rasulullah itu bisa menerangi rumahnya gelap gulita, kemudian lampunya mati. Nabi masuk ke rumah As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, langsung terang rumah tersebut dengan cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Fawajadatil ibrata, maka As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau mendapatkan jarum yang tadi beliau cari. Faqalat, maka As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, ma adwa'a wajhaka ya Rasulullah, alangkah terang wajahmu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wailun liman la yarani yaumal qiyamati, celaka bagi umat aku yang tidak dapat melihat aku nanti pada hari kiamat. Qalat, maka As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau langsung bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yaraka, siapa di antara umat engkau yang tidak bisa melihat engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi jawab, al-bakhilu, orang yang bakhil, orang yang kikir. Siapa al-bakhil itu wahai Rasulullah? Maka Nabi menjawab, orang yang kikir adalah alladzi la yusalli alayya idza sami'a bismi, orang tersebut tidak mengucapkan selawat kepada aku apabila dia mendengar nama aku. Makanya sunnah kita, setiap kali, kerap kali kita mendengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan, disunnahkan untuk mengucapkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, warawat Tabarani marfu'an, al-Imam At-Tabarani meriwayatkan hadis-hadis yang marfu'. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi ashran. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang mengucapkan selawat kepada aku satu kali, maka Allah akan melimpahkan 10 rahmatnya kepada orang tersebut. Wa man shalla alayya ashran, orang yang mengucapkan selawat kepada aku 10 kali, sallallahu alaihi mi'atan, maka Allah akan melimpahkan 100 rahmatnya kepada orang tersebut. Wa man shalla alayya mi'atan, dan orang yang mengucapkan selawat kepada aku 100 kali, bagaimana ganjarannya? Bagaimana balasannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Setiap muslim muslimah, mukmin mukminah yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mengucapkan selawat kepada Rasulullah sebanyak 100 kali, maka dijamin oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, kataba baina ainaihi bara'atan minan nifaqi, Allah catat untuk orang tersebut yang pertama, terbebas dari kemunafikan. Yang kedua, wa bara'atan minan nari, Allah catat bagi seorang hamba tersebut yang berselawat 100 kali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terbebas dari api neraka. Yang ketiga,
wa askanahu Allahu yaumal qiyamati ma'asy syuhada'i, dan Allah tempatkan orang tersebut nanti pada hari kiamat bersama orang-orang yang mati syahid sebab mengucapkan 100 kali salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa an Abi Yazid Al-Bustami, dari salah seorang ulama Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal dengan Al-Imam At-Taifur, annahu qala, beliau mengatakan ma habatni as-siba'u wa la talafat alayyal qulubu, tidaklah binatang-binatang buas membuat aku takut, dan tidaklah semua hati-hati manusia cinta kepada aku, illa bi barakatis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, Al-Imam At-Taifur, beliau tak pernah takut dengan binatang buas, dan bahkan semua orang cinta kepada beliau dengan sebab apa? Kata beliau, illa bi barakatis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, semua beliau peroleh dengan keberkahan beliau memperbanyak mengucapkan salawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa an Ibrahim bin Adham annahu qala, dari Al-Imam Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu beliau mengatakan ma zahadani fid dunya wa raqqabani fil akhirati wa sayyarani ila ma tarawna, tidaklah membuat aku zuhud di dunia ini. Zuhud artinya memaksimalkan diri untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa melihat pemberian nikmat dunia yang sangat banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kata Al-Imam Ibrahim bin Adham radhiyallahu an, tidaklah membuat aku semakin hari semakin senang, semakin cinta kepada akhirat. Yang ketiga, wasayyarani ila ma tarawna, tidaklah membuat aku seperti yang sekarang kalian lihat. Beliau kaya raya, beliau ahli ibadah, beliau takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Semua beliau raih, beliau peroleh. Maka beliau Al-Imam Ibrahim bin Adham radhiyallahu an, beliau katakan illa, kecuali semua saya peraih, seluruhnya saya raih, saya peroleh, illa kathratas salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan memperbanyak mengucapkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, para pendengar pecinta radio Asy-Syafi'iyah, maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan wa fi kitabi hayatil hayawan lid-Damiri naqlan min kitabid da'awat lit-Tabarani, sebutkan dalam kitab Hayatul Hayawan yang dikarang oleh Al-Imam Ad-Damiri, dinukil dari kitab Ad-Da'awat yang dikarang oleh Al-Imam At-Tabarani, an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, hadis akhir sanad dari Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu yang mengatakan ghazawna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna fi majma'i turuqil madinati basarna bi a'rabiyyin akhidin bi khitami ba'irin hatta waqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu haulahu. Kami usai berperang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kami sedang di sebuah jalan di kota Madinah. Kami melihat ada seorang Arab gunung membawa seekor unta. Kemudian dia berhenti di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kami ada di sekitar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dia ucapkan? Faqala, maka orang Arab gunung ini mengucapkan kalimat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Faradda alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam assalam, maka Nabi jawab salamnya. Waqala, kemudian Nabi mengatakan kaifa asbahta,
bagaimana keadaan engkau di pagi hari ini? Faja'a rajulun ka'annahu harsiyun. Tiba-tiba datang seorang laki-laki, seorang security, seorang penjaga, seorang pengawal. Faqala, maka security ini mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadzal a'rabi saraqa ba'iri hada. Ya Rasulullah, Arab gunung ini telah mencuri unta aku ini. Dia mengeluh pada Nabi bahwa ini unta dia yang telah dicuri oleh orang Arab gunung yang tadi mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Faraghal ba'iru sa'atan, maka menderum bersuara unta tersebut selama 1 jam. Fa ansata lahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa sami'a ragha'ahu. Kemudian Nabi perhatikan secara seksama deruman suara daripada unta tersebut. Nabi paham bahasa unta, Nabi paham bahasa binatang. Falamma hada'al ba'iru, tatkala sudah tenang unta ini, diam unta ini, akbalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alal harsi, Nabi langsung menghadap kepada security ini, menghadap kepada pengawal ini. Waqala, kemudian Nabi mengatakan, insarif anhu, wahai seorang security, wahai seorang penjaga, pergi engkau menjauh dari orang Arab gunung ini. Kenapa demikian? Nabi usir orang yang merupakan security tersebut. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innal ba'ira syahida 'alaika annaka kadhibun. Unta tadi berderum, bersuara selama 1 jam. Dia berbicara kepada aku dan bersaksi bahwa engkau wahai security adalah seorang pendusta. Apa yang terjadi selanjutnya? Fansarafal harsi, pulanglah security tadi. Fa aqbala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alal a'rabi. Kemudian Nabi menghadap kepada orang Arab gunung ini. Wa qala ayyu syai'in qulta hina ji'tani, wahai orang Arab gunung, apa yang kau ucapkan pada waktu engkau mendatangi aku? Faqala, maka Arab gunung ini mengatakan, bi abi anta wa ummi, demi ayah aku, demi ibuku, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, aku ucapkan kalimat ini sebelum aku mendatangi engkau. Aku mengucapkan kalimat ini. Apa kalimat yang diucapkan oleh orang Arab gunung ini? Yaitu kalimatnya, Allahumma salli ala Muhammad hatta la tabqa salah. Allahumma barik ala Muhammad hatta la tabqa barakah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad hatta la yabqa salam. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahmah. Ini kalimat yang diucapkan berkali-kali oleh orang Arab gunung. Allahumma salli ala Muhammad hatta la tabqa salah. Allahumma barik ala Muhammad hatta la tabqa barakah. Allahumma sallim ala Muhammad hatta la yabqa salam. Allahumma warham Muhammadan hatta la yabqa rahmah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi langsung mengatakan, innallaha tabaraka wa ta'ala abdahali, sesungguhnya Allah telah menampakkan kebenaran kepada aku. Wal ba'iru yantiqu bi udrihi, dan unta ini berbicara kepada aku, memaafkan kesalahan engkau. Subhanallah, sebab selawat yang diucapkan tadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unta memaafkan untuk orang Arab yang mengambil dari pemiliknya. Wa annal malaikata qad saddu ufuqas samai, sesungguhnya malaikat-malaikat yang sangat banyak mereka datang menembus gang-gang di kota Madinah Al-Munawwarah, sehingga mereka semua mendatangi aku sebab engkau mengucapkan kalimat tadi, Allahumma salli ala Muhammad hatta la tabqa salah. Allahumma barik ala Muhammad hatta la tabqa barakah. Allahumma sallim ala Muhammad hatta la yabqa salam. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahmah. Malaikat mendatangi aku, banyak sekali malaikat menembus gang-gang kota Madinah Al-Munawwarah. Kemudian Nabi Muhammad mengatakan kepada orang Arab gunung ini, wahai Arab gunung, la taridanna ala sirati, nanti engkau pada hari kiamat akan melewati jembatan as-sirat.
wajhuka adwa'u minal qamari lailatal badri, wajah engkau lebih terang dari bulan malam purnama, sebab engkau mengucapkan kalimat salawat tadi, Allahumma salli ala Muhammad hatta la tabqa salah, Allahumma barik ala Muhammad hatta la tabqa barakah, Allahumma sallim ala Muhammad hatta la yabqa salam, Allahumma warhamhu Muhammadan hatta la tabqa rahmah. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وأصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Baca bersama-sama subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.